स्तुवते पुलकावृताय तस्मै मनुपुत्रीन् दयितान्नवापि पुत्रीः कपिलञ्च सुतं स्वमेव पश्चात् स्वगतिञ्चाप्यनुगृह्य निर्गतो भूः। स्तुवते पुलकावृताय is a compound word. तस्मै मनुपुत्रीं is a compound word. दयितां मनुपुत्रीं दयितां, because of sandhi, anuswara changes to nu there. Nava, so dayitan nava, because of sandhi, anuswara changes to nu there. Api, navapi, because of sandhi. Putrihi, stuvate pulakavritaya tasmai manuputreen dayitan navapi putrihi. Kapilam cha, kapilancha, because of sandhi. Sutam swameva, swam eva, swameva paschat. Swagatim is a compound word. Cha, swagatincha, because of sandhi, anuswara changes to nya, which is the nasal of the cha varga. Api, chapi, because of sandhi. Anugrihya, chapyanugrihya, because of sandhi. Nirgatah, abhuhu, bhamaha pranaha, nirgato bhuhu, because of sandhi. Kapilancha sutam swameva paschat स्वगतिञ्चाप्यनुगृह्य निर्गतो भूः। स्तुवते पुलकावृताय तस्मै मनुपुत्रीन् दयितान्नवापि पुत्रीः कपिलञ्च सुतं स्वमेव पश्चात् स्वगतिञ्चाप्यनुगृह्य निर्गतो भूः। समनुशतरूपया महिष्या गुणवत्या सुतया च देवहूत्या भवदीरितनारदोपदिष्टः समगात्कर्दममागति प्रतीक्षम्। सः, the visarga is dropped because of sandhi. Manuhu, samanuhu, visarga changes to shu there. Shatarupaya is a compound word. Manushatarupaya, because of sandhi. Mahishya, gunavatya, sutaya cha devahutya is a compound word. Samanushatarupaya mahishya gunavatya sutaya cha devahutya bhavadirita naradopadishtah is a compound word. Bha is mahapranah. Samagat kardamam agati pratiksham is a compound word. Kardamamagati pratiksham. Now, bhavadirita naradopadishtah samagat kardamamagati pratiksham. Samanushyatarupaya mahishya gunavatya sutaya cha devahutya bhavadirita naradopadishtah samagat kardamamagati pratiksham. Manunopahrtancha devahutim taruniratnamavapya kardamosau bhavadarchana nirvritopi tasyam dridhasushrushanaya dadhau prasadam. Manuna upahritam, manunopahritam because of sandhi, cha manunopahritancha because of sandhi, anuswara changes to new there. Devahutim is a compound word. Manunopahritancha devahutim taruniratnam is a compound word. Avapya, taruniratnam avapya kardamaha asau, kardamosau because of sandhi. Taruniratnam avapya kardamosau bhavadarchana nirvritah is a compound word. Bhas mahapranaha. Api, bhavadarchana nirvritopi because of sandhi. Tasyam dridha shushrushana is a compound word. Dhas mahapranah. Dadhau, second dhas, Mahapranaha, prasadam. Dridha shushrushanaya dadhau prasadam. Manunopahritancha devahutim taruniratnamavapya kardamosau bhavadarchana nirvritopi tasyam dridha shushrushanaya dadhau prasadam.